المخزن كيقمع فينا في وسط بلادنا، فينا نمشيو نهاجرو، كيدويو على حقنا كيمنعونا. نظموا راسكم عاد اجوا نظموا كاس افريقيا قبل ما تنظموا راسكم. ها اللي قلنا، هذه اللي كانت كتصبح سبحان الله العظيم، البكيه ديالها جاتني ماشي ديال المغاربه، طلعت بوسبوعيه. ياك الهضره اللي قلنا راه حنا سبحان الله. Oui, oui, c'est elle, elle a parlé. Elles étaient deux. Elle était là, regarde. C'est elle-même là, comme. Elle a commencé à dire. C'est bien, Mahdi, hein? Bravo, Alika. Tu vois, là, c'est des preuves concrètes. C'est ce que je veux. Je veux pas faire comme les Oulad Harka de Manchir. لا شوفي اختي، انا ما عمرني طلعت وهدرت وما عنديش الدليل. صراحة c'est vrai. Bravo à toi en tout cas. راه كتشوفيني ديما فين ما كنطلع كيكون عندي الدليل. Il y a bien des Oulad Harka qui sont infiltrés là-dedans, qui veulent semer le chaos au Maroc. Voilà, ils profitent des manifestations pour essayer de semer le chaos au Maroc. Voilà, on a... ما عرفت ربي باش من طبقه في جهنم غادي يحطك.